Shillong sé ngoluk Kongorbari dolung so ngolukké aipé asot ko lenkang. Karon sé ngolukké Rikdum dolung so sé ngolukké Toto Sing dolu sok aminé Kongorbari Haldikora. Odokké sé ikabo yongnam. Saidin ko silopé ikabo yongnam, odokké buluk agom kokki bík miné sokki tatsupolai bí okkom na luyen. Ira odokké bík jodém dekai biyé. Sé jodé. Yoyok mane totok yongnam keidin ko ikao? Saridin ko ikao. Saridin. Oh. Pama ulu lendag émdag, ulu lendag émdag, malaté pama. Oh. Odokké mane érangé supak dukpitsul mal dupara. Dukpitsul mala, magola kaptaksul du. Oh. Oh. Odokké abu nomé sé yongné dokké abu nomé dé. Supak nolu réngamém okkom na luyen totoké bikoi supak aru paikun pangkuman édémgom. Pangkumula ipém nan murak bonong mulak. Oh. Siting malak pangkuma. Kapien odokké guys. Oh, sikabom nan maidu boné. Sé koi par kumai duma pama pangkumula ina pun. Oh. Bí kapé idagan tani dé so durolo mane okai mane bíkké problem ko dunganya. Oh. Yumém gara kui. Baru. Guys, tattobo pora, silolopé mane saidin ko ikabom dak, karon totok yongnamé. Supak sé érangé kapgo ringgol maldung. Odokké sé screen so binam photo sé sémuji yongné dé. Odokké sém appíngé kaigemílo kobor ko bilang, sé buluk jogajog number démgom bil letung, sé number sok call ko ibilang, sé muji sok éra dok jogajog number dé. Sé bík yamang éra dé mani nyanyina. No, kaké bikoi okkom na médang aru kap luyen. Raijém okkom na lubiyen. Appíngé raijé kabeng né dé lubilang kam nana lubilang. Sé screen sok binam bíkké phone number dém appíngé kaigemílo kobor ko bibilang aru sém call bilang sé screen sok number dém. Odokké sé bík péturém gom dekai bidung. Guys, odokké sé buluk érang appíngé mane dukpitsula sé tato bulukom gísal dung. Sé bulu okum dé guys. Sé bona. Supak lopé saidin ko ikao supak doma tímapé iyepé. Karon appíngé dukpitsul maldung. Odokké appíngé sé number sé binam sém call bilang. Sékai kapa sumílo. Aru sém Facebook lo, YouTube lo appíl biye. Sék sék kapa surak ji appíngé kobor ko bilang kamna. Appí lopé Mising réngam lopé ngo kumpadung. Sé number sém appíngé ne bilang. Sé aipé ngasol ladung. Éra sé. Édébo guys.